Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu gar garkawv mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq Kalizaq bigeuf larni mr-eu mae. Tsawrhaqzaq binoeq pov binoeq parlar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oe-eu-aq, iqbax garkawv maqaer, yawtsaq yawdawr jeq garkawv maqaer, Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv maqaer, mirtsaqzaq deuq maqsiq nya-aer, Miqyaer-anr maqjan ni janlaeq-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu Yawsanr Miqyaer khoer-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae biftaq-euq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq tsawrhaqzaq yawqha-euq yasiq tsawrganr baqdanae Miqyaer-anr yasiq-eu maqngeur-a. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq yasiq tsawrganr mae. Khoermirnae, yasiq tsawrganr maqanr-a laer aqcawq nae shawr taq-euq ngamaf maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yeqsur Kali-anr narhaq geuf ni maqaer, aqyawf-euq shiq nawmaf-anr saevdav ni maqaer, arhu banae Aqda Miqyaer nawmaf-anr tserdov taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer khawf, nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq bidaef parlarni mr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 khawr-eu 8, yawhuiq 3 yawnyir 3 khawr-eu 8 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef parlar-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-euq lafkhoer maqya jawr-a laer Yeqsur aer gar, Nirgawrdiq aer-eu, Tsawrmawq mawq-ir-euq tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer pardaef parlar nya-eu? Aqma-euq uqma lafkhoer urler-awr, tiqpov pardaef le nya ta lor. Yeqsur aer-eu, Tov-aer maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yadaef par mae. Daefpar-eu laer aer-eu-aq, ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nawr yadaef parlar-eu mae. Nawr ircuf yashawr mae. Nawr ircuf shawr-awr, nawq-euq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr urle ni ya hageuf mae. Nawr teulof-aer maqmr nya nar, Miqyaer uvlanr-euq lafkhoer maqurler nya-a. Shiqshaq jir pyeuf-eu maqngeur-a laq? Arsiq arbawr arnuiv-aq, shiqshaq maqngeur-eu mirnae, arsiq arbawr arnuiv-anr nae daefle-eu jeq-aq, shiqshaq maqdanq-eu maqngeur-a laq? Yawqha khoerjeq pyeuf nar, khoerjeq-anr nae jeuqle urler-eu jeq-aq, dawqtawvluf khoerjeq pyeuf mae. Teugar durni, Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-eu jeq-aq, Yawsanr mae. Nawr yawshuif tiqpov yadaef parlar taef-a laer aer gar taqyan ler. Jaqlaer baw-eu gar-anr sharnoeq sher. Jaqlaer teu aqgeu pawnae bawlaf-awr, aqgeu paw baw ghae-eu aqdui maqsiq nya-a. Jaqlaer-aq, aqyawf khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu tsawrhaq khawf, yawqghaq navluf khoerlof-aer dur mae laer, Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer taef-aer saflar-anr bidaef lar nya mae. Shiqshaq jir-aq, tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawqdeuq-aq, Yawsanr khawr-eu saflar-anr bidaef lar-eu dawqdeuq mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae kakhof laf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof laf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq hawr-eu, yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr, aqdui-anr kakhof laf-euq mae. Teubaqda nae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Aqdui-anr cawba-eu ghaq yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer mae. Mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr maqsiq maqmawr-eu mirnae, aqyawf-anr maqhageuf nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr siqnya-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr siqnya-awr hageuf nya mae. Teumirnae, aqyawf-aq, jan-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-awr, jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer jawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a siq. Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-eu ghaq-euq Yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq aqdui-euq siqnya-eu ghawrmawr-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr khoerlof-aer janr taef-a. Jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer dur-eu nga laer aernar, aqyawf-aq, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae mae. Aqyawf-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-awr, aqdui-euq lafkhoer jawrluf mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq Yawsanr aqdui-euq lafkhoer bijawr le-euq mae. Aqdui Kali-euq mawrdo lafkhoer uvlarni, aqdui dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav maqaer, yaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer nae ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer ircuf bi shawr ghaq-awr, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf-eu ma. Aqdui Yeqsur-anr tafnya ni ircuf shawr-euq khoer-aq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu gharduq shawr-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, jan-eu jeq khawf tiqjeq taef-aer jav-awr, ircuf shawr-eu jeq khawf tiqjeq taef-aer jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ircuf shawr ngae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-awr, tiqkawv lof-aer par ghofdaeflar-euq jeq pyeuf mae. Kali-anr bi ghofdaeflar-euq Miqyaer-euq baoq-anr aqdui jan-eu lafkhoer ghofdaeflar-eu jeq pyeuf mae. Aqdui aqdir kakhof-eu jeq ya ma laer yawduq bi bawlar-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflarni, Miqyaer aqdui-anr lavsav laf-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-eu-aq, aqkar aqdui guiqlanq khoer-anr ya mae laer bisiq-eu gharduq mae. Kakhof-eu jeq ya-eu paqmaq bi bawlar-euq gharduq mae. Kakhof-eu jeq yani tsaqtsov taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir tiqbyan ya taef-a laer yasiq ni, aqyawf aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr le-euq mae. Aqdui Kalizaq deuq-anr bi cawba le-euq mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer aqmyanluf jawrluf mae. Aqyawf aqmyanluf jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-awr cawba luf mae. Teubaqda nae, aqdui khardaef mawf-eu lof-aer taqdaef. Kharbyawq kharmawf-eu jeq taqmr. Nawmaf-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Nawr mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq yawmuiq jeq mr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr lafkhoer yawmuiq-aer daef, yawmuiq-aer jawr-awq. Aqyawf-aq, nawq-anr cawba-awr, nawq-anr yawrdawq khofdawq-anr nae bibuq ir-eu ghaq mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-awq. Yawmuiq-aer caw tae-eu tsawrhaq, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqpar caw tae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavcoeq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr lavcoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu lof-aer maqya mrni, khoer nyiq jeq tiqjeq-anr tiqjeq jancae caeluf-eu mae. Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr sheuqghae nar, nawmaf yanrdawq khofdawq-eu uqmov maqpar jawr mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu arsiq pyeuf-eu mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq yanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav-a. Yeqsur Kali-anr khartaf-euq tsawrhaq-euq gharduq shiqshaq jir paw maqaer, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov khawr-eu maerjuir juir-eu jeq-anr maqaer, lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yawdaef daef-eu deuq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq Yawsanr jawr nar, Yawsanr khoer khoerghaq-anr yawqjeq navluf maeqnaeq-eu mae. Yeqsur nae maeqtaq yaf-euq dawq dawqtawvluf-anr binoeq dovlarni maeqnaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr bif ma laer ngaq Da nae aertaq-euq ghaq, ngar aqyawf-anr nawmaf-euq lafkhoer bijawr le ma. Khoermirnae, nawmaf mq khoertav-euq baoq maqya-euq khoer-aq, meuq heumeuq-anr jawr tawq siq. Nawmaf-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aertaq-euq lof-aer, aqyawfmaf-euq khoertav oekeuv ngae, aqyawfmaf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-awr baoq khawf ya-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maeq-eu tsov-eu deuq-anr yamawr-euq tsawrhaq deuq noeqngae maqdov-aer zanqler duidui-awr aqjox-aer ghae nga heu laer aer-eu mae. Kharya mawr kharya gaq-eu tsawrhaq deuq zanqler-awr guv-eu mae. Ghaqkhaer deuq khaqjeq-aer ghae-eu jeq khawr-eu bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrdov laf mrdov laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr-eu baoq ya-euq mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ghaq ngae, aqyawfmaf zmqluf-eu nymr khoer nymr nyaelar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, nuima khaqduq ni Miqyaer dawq maeq-eu mae. Khoermirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq myaqlar duidui-euq mae. Aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer noeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv ghaqkhaer deuq huiq-eu baoq anr-eu lafkhoer sarkir kamq-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 11, yawhuiq 8 yawnyir 11 lafkhoer-eu, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq shirnya-eu ghawrmawr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqyawf-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr khoerlof-aer janr taef-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae nawmaf noeqtmq-eu lafkhoer byanlarni bi noeqtmq laf-eu Miqyaer-anr nawmaf jan-eu lafkhoer laqkhaq caer khawr nuisar of-eu yawqjeq navluf byanlar luf-ur. Heu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu aqdui-euq gharduq maqaer jircoer ni aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu nga laer nawmaf siqnya larni ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf baoq khoer nae huiqdui khavdui dui-eu deuq mrluf sharluf mae. Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqdui myaq duidui-eu lof-aer, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer baqdanae nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-iq larni maqaer, ngar guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-eu khawr-eu noeq-eu dur-eu dawqtawvluf navmaqtser aqyawf ghawqmyani mrnaeq sharnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Aqdui-euq daefzir byanlarni lavmuiq lavshawr naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, kharjan-eu tsawrhaq jan duidui-eu aqda yawdzanr Aqbyaqhaq naeq-aer guiqlanq ya-eu mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngamaf nawmaf-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq sharluf ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-awr, nawmaf yawtsaq yawdawr dawq-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq yani, Miqyaer nawmaf-anr yawbae ngae nae tserdov-euq mae. Nuisar bi of-eu Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nawmaf-anr bimuiq bishawr larluf-ur. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaf Kali ngae, nawmaf-euq nuima saflar khawr-eu ghawrmawr dawqtawvluf iqbax taqhar maqya ni, Miqyaer nawmaf-anr bosav luf-ur laer aer-eu mae. Yeqsur Kali khawf, zaqlanr deuq-euq gharduq guiqlanq shar-eu yawtsaq yawdawr jeq nae aqyawfmaf-anr bishawr lar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Aqdui Kali lof-aer durlarni aqyawf mrluf sharluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr kur-euq ghaq, jawflaf ni ghae-eu maeqnan bidaef caw-eu laer kur-eu maqngeur-a. Yawmuiq yawshawr-eu maeqnan bidaef ghae-eu laer kur-euq mae. Khoermirnae, dawq khoerdawq-anr byaerdzae-eu ghaq, tsawrhaq-euq dawq-anr byaerdzae-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-eu mae. Aqdui teulof-aer maqya pyeufni, aqyawf aqdui-anr cawba-eu-aq, aqdui guiqlanq sharnya ni, uqduq tanqnya ni cawba naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqdui muiqdui shawr duidui-eu jan-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlarni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq sharshar-aer jawr-awq. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zifdan ni jawr-iq-awq. mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaq-eu jeq-anr dawqdawq-aer jawr-awq. Guiqlanq shar-eu, aqcawq-euq gharduq shar-eu, aqmyanluf shar taer taeq-awq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni shar-eu uqtaf, Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, sharshar-aer yaeq cae cae-awq. Aqyawf-aq, aqdui ghaq baq ngae, guiqlanq shardan naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr khageuf-eu deuq-eu gharduq, aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-euq mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.